Waspada! Suara aneh di mobil bisa fatal. Belum lama ini kami menangani satu unit Alphard Matic yang datang dengan keluhan bunyi mendesing saat mesin dinyalakan dan ketika perpindahan gigi otomatis. Setelah dicek ternyata ada kerusakan pada bagian sistem hidrolik transmisi. Jika dibiarkan, bisa merusak komponen lain. Tim teknisi Domo Transmisi langsung melakukan cleaning body valve dan solenoid serta mengganti oli Matic untuk mengembalikan performa mobil Matic tersebut seperti semula. Jadi, kalau mobil Anda bermasalah, segera bawa ke Domo Transmisi. Cabang kami ada di Bandung, Surabaya, Kelapa Gading, dan Bintaro. Terima kasih.